Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no ces yog ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws rau ntawm peb cov txiv tsev yom. Peb cov txiv tsev ces nws khwv khwv iab khwv daw tag li thiab los nws tseem yuav poob ib lub sij hawm rau los hlub peb, rau los saib xav txhua txhua yam rau los rau ntawm tus niam tsev los tias nws tsev neeg ntawd thiab ces nws yog ib tug neeg khwv tshaj plaws nyob rau peb lub cuab yim neej. Xws li nws tsis khwv ntawm nws ob txhais tes ua rau peb ntsia ntsoov tab sis nws khwv nws lub paj hlwb heev na yom. Ces hnub no no ces kuv Nkauj Mais kuj los muab ib nim no 12 xub tshuaj rau los pub rau peb cov txiv tsev uas nej tab tom yuav xeem li los yog tias nej muaj mob txog ntawm nej qhov chaw sov txhaws kua qab zib los kuj tau, kem kua qab zib kuj tau, lub cev txias lawm los kuj xij. Tab sis hnub no no ces kuv los muab tau 12 xub li no rau los pub rau peb cov txiv tsev ua rau lawv lub hnub nim no txiv neej li ntawd. Ces thaum tag kis no ces kuv kuj los live stream thiab los muab kuas tej rau nej tag lawm no ces tseem ho tshuav ib tug niam tsev ntawm no, nws ho tau raug muaj mob ncauj plab, mob suab thiab mob tsev tub yom. Mob tsev tub ces yog zos mob kem puag hauv nruab hlis tuaj lawm, zos thaum nws yug tub yug kiv tag tsis muaj neeg tsam xaub rau nws thiab. Tsis tag li ntawd lawv haj tseem nrog lawv tus txij tus nkawm pw ntxov ntxov es nws hiam nyob rau hauv nruab hlis. Ho nyob rau ncauj plab los kuj yog ncauj plab tau o, thiab ncauj plab ntawd nws tau nim no mob suab, ncauj plab tau dhia kem ntau lub xyoo los mus lawm thiab. Lub ncauj plab ntawd nws tau hle tawv, lawv hu hais tias bị sung huyết dạ dày thiab nws bị loét ne, bị viêm túi mật ne, bị nim no nyob rau phab hais tias viêm chập hang vị no yom. Ces nws muaj cov teeb meem li no ces ua rau tus niam tais ntawm no nws tshee laim dais lawm xwb. Nws mob mob nws noj tsis tau zaub mos rau hauv li, nws tsuas yog noj ib ob diav zoo nkaus li tus miv xwb. Ces nws thiaj li tau mob tshee thiab yuag kawg nkaus thiaj li tau tuaj nrhiav txog kuv nyob rau ntawm no. Tus no ces kuj nyob rau qab Mus Toob na, lawv hu hais tias dab tsi no tsis nco qab vim kuv nyuam qhuav nyob lub teb chaws pem no xwb ces kuv tsis tshua paub lawv tej niag teb chaws no. Ces kuj tau tuaj tu mob nyob rau ntawm no, ces yam uas kuv tu tu lawv cov kab mob kev nkeeg zoo uas ua rau lawv deej daws nyob rau sab teb chaws no no ces yog zov los rau ntawm kuv taub tshuaj uas kuv nyuam qhuav muab rau los nug rau nej saib es nws dhia lub fub zais ua ntej ntawd lawm na yom. Taub tshuaj ntawm no yog ib taub mus kho suab, kuj yog ib taub los mus tu kho rau cov mob ncauj plab, mob leeg, mob pob txha, ces yuav tes taw roj ntsha khiav tsis taus tej ntawd thiab tu los mus pab daws rau ntawm cov uas nws tau tauv ntshav tau leeg, leeg tauv ntshav tej ntawd thiab li ntawd yom. Thiab yog los mus pab rau lub tsev tub txias, tsev tub poob qes tej ntawd ntau yam pub rau peb tus kheej thiab li ntawd na. Leej twg xav tau kuv taub tshuaj ntawd los kuv yeej muaj xa pub rau nej thiab, nws tus nqe pheej pheej yig tas li xwb os. Thiab uas peb cov me txiv tsev txhua tug los rau ntawm kuv cov danh sách chốt đơn tag kis no kuv pub khoom rau nej no ces ntshe kuj yog muaj ib txhia lawv mus ua hauj lwm nyob rau hauv koom ti lawm lawv thiaj li tsis los cung cấp tau thông tin pub rau kuv. Ces cais meej zoo ib yam li no tuaj pub rau nej nyob rau zaj video no.